Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы амчыбжь азтәи ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара «Алкаақәа». Уахатәи ҳапрограммаҿы: Аԥсны ақыҭа школқәа рырҵаҩцәа иранашьан агрантқәа. Ахыркәшарахь инеиуеит архив аҟны ишьҭоу Аԥсны аиҳабыра рыдҵақәеи рықәҵарақәеи аелектронтә шәҟәахьы риагара актәи аетап. Амшын Еиқәа афымцамч ҳазҭалаз ашықәс ажьырныҳәамза инаркны афымца ахархәаразы альготқәа змоу ҳтәыла ауааԥсыра ашәҟәы реиҭаҭаҩра мҩаԥнагоит. Ажьырныҳәа азы 20 Аԥсны аиашахаҵаратә уахәамақәа зегьы рҿы иазгәарҭоит 19-тәиу ақьырсиантә ныҳәа Анцәа инаҭра, мамзаргьы Анцәа ицәырҵра ҳәа изышьҭоу. Есышықәса аӡаахра амш ныҳәа аламҭалазы Каман еизоит хыԥхьаӡара рацәала ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго ауааԥсыра. Аиҳараҩык уахь инеиуеит иԥшьоу Василиск иӡыцқьа аҟынтәи аӡы ргарцаз. Аныҳәа ауха ҳкорреспондентцәа аҭыԥан аус руан. Шәахәаԥш урҭ иаздырхиаз анҵамҭа. Ажьырныҳәа 18 ауха аӡаахра иалагаанӡа Анцәа имҵаныҳәарц Камантәи ауахәама иаҭааит ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго имаҷымкәа ауааԥсыра. Каман иԥшьоу ҭыԥуп, Аҟәа араион иаҵанакуа ари ақыҭа аԥсуаа рзы мацара акәым, адунеи ақьырсианцәа зегьы рзы аҵак ду амоуп. Каман адҳәалоуп хҩык иԥшьоу рыхьӡ: иргәаҟнашьаз Василиск, Иоанн Златоуст, иԥшьоу Иоанн Аӡаахҩы. Адунеи зегьы аҟнытә арахь иаауеит иԥшьоу Василиск иеихырхәарц, иԥшьоу азаҿы рыҽӡаархарц, агәабзиара иаҳәарц. Аныҳәа ауха аҭаацәала рхәыҷқәа рмаҭацәа рыцны ауахәамаҿы ацәашьқәа дыркуан, аныха чапақәа реихырхон. Анаҩс рымҩа хан ауахәама ааигәа иҟоу, иԥшьоу Василиск дыргәаҟны дахьшьыз ҳәа агәаанагара ахьыҟоу аҭыԥаҿ иҵыҵуа аӡыхь ашҟа. Ақьырсианцәа зегьы агәра ргоит ари аӡы шыԥшьоу, амч ду шамоу. Аб Игнати Василиск иӡыхьцқьаҿы имҩаԥигеит аныҳәара. Убри аамҭазы дааит Иисус Галилеиатәи Назарет, идикылеит анаҭра Иоанн иҟны, Иордан аҿы. Аӡы данҭыҵуаз убри асааҭ азы ибеит Иоанн ажәҩан аатуа. Анаҩс ақьырсианцәа ирылшон аӡы ргарц. Аӡыхь аҵаны ишьҭоу ахаҳәқәа ҭыԥқәак рҿы ҟаԥшьыла ишәоуп, урҭ иргәаҟны ишьыз Василиск ишьоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари ауха аҵх ҵаауан, Каман ҭыԥқәак рҿы асы шьҭан, аха зегь реиҳа анцәахаҵара злаз аӡԥшьа рыҽӡаархеит. Иџьоушьаша аӡы зыҽӡаазшьыз рхыԥхьаӡараҿы иҟан ахәыҷқәагьы. Ари ҳара ҳзы ныҳәа дууп, рҳәон аӡаахра згәаӷьыз ақьырсианцәа. Убри изы ацәанырра уоуеит, абас акы уланаҵошәа, ҿыц уизшәа ухы убо уҟанаҵоит. Ҽаанбзиала зегьы-зегьы. Аӡы аԥшьара алԥха Аԥсны жәлар зегьы ишәоуааит. Есышықәса, бжьышықәса раахижьҭеи, есышықәса сыхәноит, есышықәса аӡы сҭалоит. Аныҳәа дууп, аԥсуа жәлар рызынтәыкгьы ирыдысныҳәалоит. Ҳазынтәыкгьы Анцәа ишьапаҿы ҳаҟоуп, Ҳазшаз даҳхылаԥшуа, дшәыдысныҳәалоит аԥсуа жәлар. Ауаа ахьҭа иамкырц Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа идыргылеит амшьамба иалху ақьалақәа. Уаҟа ирыҩнагылан арԥхагақәа, ахьҭа иакыз дыҩналаны иҽирԥхон, ижәырц илшон ачаи. Иара убас аӡыхь аҿықәан еиқәҵан амца, аӡыхь зыҽҭызшьыз рыҽдырԥхарц. Зегь рыла ҳаиқәшәоуп, ахьҭа дакым, ама аӡы хьшәашәа ианҭалалак, ианааилак рҽырыԥсахыртә, убри азы аҭагылазаашьа ыҟоуп, алашара ыҟоуп, ажәлар гәырӷьаҵәа иаауеит, ахьҭа рыла мамзаргьы, нас, ауаа ахьырацәоу акы ҟамларц азыҳәаны ара аиқәырхацәа гылоуп, иара амедицина иадҳәалоу аусзуҩцәа ара иҟоуп, амашьына ара игылоуп, ажәак ала, зегьы ҳархылаԥшуеит. Ирҳәоит, аӡаахра амш аҽны аӡы аҭалара згәаӷьыз дычмазаҩхом ҳәа. Егьырҭ, аӡԥшьа зыҩнаҭақәа рахь изгаз зегьы ирылшоит шықәс дуӡӡак рхы иадырхәаларц, ирыжәлар, мамзаргьы ахәыҷқәа зларкәабо аӡы иаларҭәалар. Иҟалоит аӡԥшьа ацыԥхьқәа доусы рыҩны ргәара иақәырҭәар, Анцәа илԥха игәыԥха рымазарц азы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәшьҭа амчыбжь ахҭысқәа рахь. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы ахыркәшарахь инеиуеит архив аҟны иҟоу Аԥсны аиҳабыра рактқәеи рықәҵарақәеи аелектронтә шәҟәахьы рҭагалара актәи аетап. Аелектронтә шәҟәы ахь иҭаргалароуп 10 000 инареиҳаны адокументқәа. Мызқәак роуп иҵуа, урҭ зегьы ԥхьаӡаны аелектронтә шәҟәы ахь аҭагалара иалагеижьҭеи. На данный момент мы заняты сканированием документов для программы ГИОТ. Расшифровывается как графическое изображение образов документов, которые будут находиться в программе, чтобы сотрудники могли, ну и желающие, заходя на сайт Кабинета министров, найти документы, которые им надо, именно в цифровом формате. Ҳазҭалаз ашықәс ажьырныҳәамза 1 инаркны амч аиуит иҳаҩсыз ашықәс нанҳәамзазы Аԥсны Жәлар Реизара асессиаҿы ирыдыркылаз ашәахтәқәеи апатенттә системазы Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан. Уахь иаҵанакуеит хаҭалатәи аусҭгылаҩцәа русура ахкқәа. Апатент аахәара ашәахтәшәаҩы азин инаҭоит иарбоу аамҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ихатә ус амҩаԥгара. Иара ԥыжәарас иамоу аусҭгылаҩцәа мызкы инаркны 12 рҟынӡа ҿҳәарас иаҭаны ианаархәо, ашәахтәқәа зегьы заа иршәоит. Уи алагьы 40% ашәахтә харџьқәа аекономиа рызнауеит. Амшын Еиқәа афымцамч афымцаҭирҭа афилиал ҳазҭалаз ашықәс ажьырныҳәамза инаркны афымца ахархәаразы альготқәа змоу ҳтәыла ауааԥсыра ашәҟәы реиҭаҭаҩра мҩаԥнагоит. Изызкузеи ари аус нагӡатә, насгьы альготқәа рахь иаҵанакуа дарбану? Абарҭ азҵаарақәа рҭак ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Ҳазҭоу ашықәс ажьырныҳәа 21 инаркны ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч афилиал афымцаҭира альготақәа змоу абонентцәа реиҭаҭаҩра иалагоит. Иазгәаҭатәуп 20 шықәса раахыс ҳтәылаҿы альготақәа змоу ашәҟәы реиҭанҵара шымҩаԥырымгац. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны зҽызыԥсаххьоу рацәоуп. Аус ахьыруа инамаданы альготақәа змоу ауааԥсыра рахьтә ирацәаҩуп зусурҭа ҭыԥқәа зыԥсаххьоу. Ари иҟоу аиаша аилкааразы аҭагылазаашьа ҳанаҭоит, иҳәеит афилиал афымцаҭира аиҳабы Инал Лазба. Ари аус мҩаԥгатә шықәсык знык иҟаҳҵароуп, инҵәо альгота змоу рзыҳәан, иаҳҳәап, амилициаҿы аус зуа роума, атаможниаҿы аус зуа роума рзыҳәан, избанзар абонент аусура даҟәыҵыр ҟалоит, нас альготагьы аиуӡом. Убри аҟынтә ари апроцесс есышықәса иҟаиҵароуп абонент. Аха инымҵәо альгота змоу, иаҳҳәап, актәи агәыԥ аибашьра аветеран, аинвалидцәа, урҭ 5 шықәса знык асправка ааргароуп, аиҭаҭаҩра ҟарҵароуп. Иахьазы альгота змоу рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны аҳазалхратә еилакы, апрокуратура, азинхьчаратә усбарҭақәа, арбџьармчқәа уҳәа егьырҭгьы. Абраҟа иҳәатәуп, альгота зауа Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа ҳәа ашәҟәы ишҭагало 2500-ҩык инарзынаԥшуа. Арҭ арбагақәа шиашам лабҿаба иубоит, иҳәеит афилиал афымцаҭира аиҳабы. Иара убас иҟоуп аӡәы ҩ-нхарҭатә ҭыԥқәак рҿы альгота ихы ианаирхәо. Иаҳҳәап, Очамчыра араион аҿы инхо ауаҩы, убра дахьынхо альгота имоуп, Аҟәагьы џьара квартирак аҿы даанхозар, убрагьы альгота имоуп. Азакәан излаҳәо ала, ҩ-ҭыԥк аҿы альгота аиур алшаӡом. Убри аҟынтә уажәы еизаку абаза ҳауеит, ҭыԥк аҿоуп абонент альгота ахьиуа, убригьы аконтроль иаҳа иазаҳуарц ҳалшоит. Ҳазну аамҭазы Амшын Еиқәа афымцамч аусурақәа мҩаԥнагоит ҳтәылауаа ирымоу альготақәа реиҭахәаԥшразы. Инал Лазба иазгәеиҭеит Аԥсны аминистрцәа реилазаарахь Амшын Еиқәа афымцамч аҟынтәи ашәҟәы шырышьҭыз. Ҳара Кабинет министров, нас иҳаҩит ашәҟәы, ахшара рацәа змоу рзыҳәангьы, актәи агәыԥ аинвалидцәа рзыҳәангьы альгота аҟаҵара шаҭаху. Избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, иахьа атаможенникцәа альгота рымоуп, апрокуратура альгота рымоуп, амилициа альгота рымоуп, арбџьармчқәа рҿы аус зуа альгота рымоуп, ахшара рацәа альгота рымаӡам. Урҭ рҭагылазаашьа еиԥшӡам. Уи зыҟалаз убри азоуп, анкьа ари нас апостановление анаарҵоз ажәытәан, ауаа, ачынуаа, нас аҳәынҭқарраҿы аус зуа рҭагылазаашьа хәыҷык даҽакала иаан. Аха ушьҭа аамҭа аҽаԥсахит. Ажьырныҳәа 21 инаркны альготақәа аанкылахоит урҭ змоу абонентцәа ашәҟәы рыҽҭарҩаанӡа. Уи азы иаҭахуп аинвалидразы аршаҳаҭгеи аус ахьыруа аҟынтәи ашәҟәи. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Инал Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 21 мааҭ рҟынтәи 25 рҟынӡа Аԥсны ачаӡҩцәа ргильдиа аекономика аминистррахь арзаҳал рышьҭит ачахә 4 мааҭк иацырҵарц азы, уи злаҟарҵо амарҭхәқәа рыхә иахьацлаз иахҟьаны. Зынӡа Аԥсны аус руеит аҳәынҭқарратә чаӡарҭақәа фба, убасгьы ирацәаҩуп хаҭалатәи ачаӡаҩцәа. Ҳтәылаҿы ԥшьышықәса раԥхьа иаԥҵахаз ачаӡаҩцәа ргильдиа иалоуп Аԥсны ахы аҵыхәеи рҟынтәи 15-ҩык хаҭалатәи аусҭгылаҩцәа. Ари агильдиа ахантәаҩы Нона Ҷантуриаԥҳа лажәақәа рыла, ачахә шьҭырымхыр ада ԥсыхәа рымам, избанзар уи злырхуа ачашылеи ахәшеи ачарчыгеи рыхә ахьышьҭыҵыз иахҟьаны. Зегьы ишаҳдыруа еиԥш, ачашыла иааҳгоит Урыстәылантәи. Уа ахә иацлеит, маҭк рыла иҳахеит. Ачашыла ахә ианацырҵа Урыстәыла, ҳара иааҳамгаӡеит Аԥсныҟа. Избан акәзар, ари ахә иахьа иҳамоу ала ача ҭишьа ҳамаӡам. Убри азы ачаӡаҩцәа рхеилак аекономика министрра ахь ажәалагала ҟаҳҵеит ача ахә ҿыц еиҭахәаԥшразы. Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа ахысра аамҭала иаркуп. Уи хықәкыс иамоуп свиной грипп ҳәа изышьҭоу ачымазара зцәа иалоу ралкаара. Уи азы Егриттәи ацҳаҿы иҷаԥшьоит Галтәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьымцәа. Дара араҟа игылоуп ашьыжь асааҭ 7 инаркны 19-нӡа, аҳәынҭқарратә ҳәаа аадыртаанӡа. Объявлен карантин по поводу заболеваемости в Грузии гриппом H1N1. Мы должны осмотреть тех, которые проходят государственную границу. По внешним признакам должны их определить, и если они жители нашего района, то их отвезти в нашу больницу, в ЦРБ, в терапевтическое отделение. Ари амчыбжь азы Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрраҿы имҩаԥысит иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны ҳтәыла ақыҭа школқәа рҟны аус зуа, зҽалызкааз арҵаҩцәа аҳамҭақәа ранашьара иазкыз аусмҩаԥгатә. Абар ԥшьышықәсоуп арҵаҩцәа ҿарацәа рус ахә ҳаракны ишьаны иалыркаауеижьҭеи. Иарбан ԥҟаррақәоу изықәныҟәо арҵаҩцәа агрантқәа ранашьараан, избан ақыҭа школқәа рырҵаҩцәа уҳәа ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Аԥсны ахы аҵыхәа Гал инаркны Гагра араион аҟынӡа рҽаладырхәит арҵаҩцәа. Рхыԥхьаӡарагьы 40-ҩык рҟынӡа иҟалеит. Раԥхьаӡа ианраҳҭоз абри ҳаналага агрантқәа рыҭара арҵаҩцәа асҟаҩык рхыԥхьаӡара ыҟамызгьы, есышықәса иацло иалагеит, иаҳа аҭакԥхықәрагьы шьҭыхны, иаҳа аицлабра рыбжьаҵаны зҽалазырхәыз рацәаҩуп. Абраҟа ҳара нас принципла дара излалаҳкаауа ҳәа иҟаз апринципқәа рацәоуп, хымԥада, аха аԥхьаӡа иргыланы занааҭла, иара арҵаҩы изанааҭ ала аҵара далгахьазар ауп, насгьы иусураҟны алҵшәа бзиақәа ааирԥшхьазароуп, мамзар ақыҭа рҵаҩцәа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп, урҭ зегьы ацхыраара раҳҭартә еиԥш иахьа ҭагылазаашьа ыҟаӡам азыҳәаны иалҳкааз, шалаҳкааз убас ауп. Иаҳҳәап, зҵаҩцәа олимпиадақәа рҟны ибзианы зхы аазырԥшхьоу, абас, нас, арҵаҩы иџьабаа аҵаҩы иоуп изныԥшуа. Абас аҵаҩцәагьы ҳрыхәаԥшны, дара арҵаҩцәа русура ҳацклаԥшны ауп ишалаҳхыз. Аԥхьаӡа иара ашкол аҟны, ашкол анапхгара иалыркаауаз, нас араион аҟны иҟаз аицлабрақәа, уи аамышьҭахь абарҭ зегьы рсиа еизганы аҵара аминистррахь иахьаарышьҭуаз абраҟа ҳаргьы ҳахәаԥшуан. Иаашьҭыз рхыԥхьаӡара иҵегьы еиҳан иахьа нас ари агрант зауз раасҭа. Аха уаҟа иҟан, иаҳҳәап, занааҭла ирҵаҩымыз, аха рҵаҩыс аус зуа, убарҭ арахь изаламшәаӡеит, избан акәзар, ҳара нас иара иазку аԥҟарақәа анаԥаҳҵоз уаҟа иаҳарбахьан, арҵаҩы изанааҭ имазароуп, насгьы аԥышәа ҩышықәса, хышықәса инареиҳаны ашкол аҟны аус иухьазароуп ҳәа. Арҵаҩы иусушьа мышкала иузгәаҭаӡом, уи иацклаԥштәуп, иҵаҩцәа ирыхәаԥштәуп, убри азыҳәаны абас абри ҳаԥҟаррақәа ирықәыршәаны иалаҳкааит. Ҳара ари аҩыза апрактика аринахысгьы инаҳагӡалар ҳҭахуп, шықәсык бжьамыжьӡакәан ҳааиуеит, макьана акызаҵәык иаҳҭахыз зҽалазырхәуа иҵегьы рхыԥхьаӡара анырацәахалак, нас иара агрантқәа ирзоужьу аԥарагьы иаҳа еиҳазар ауп. Абраҟа аҳәара ҟасҵахьеит Аԥсны анапхгарахь, нас ҳаилыркаауеит. Иахьа ҳашколқәа ӷәӷәамхар, ҳҵарадырра аҩаӡара ҳзышьҭымхыр, Аԥсны уаҵәтәи аԥеиԥш ҳәа ҳазлацәажәо алҵшәа аиуӡом. Абри еилкааны, нас, иахьатәи ҳҭагылазаашьа ала алшарақәа ахьынӡаҟоу иахәаԥшны иҳацхраауеит. Имаҷым ҳазҭысыз ашықәс иалагӡаны аҵара аганахьала иҟаҵаз, аус зыдулаз. Иааидкыланы ашколқәа русура ашықәс азыбжазы ицәгьамкәа ихдыркәшеит уҳәар алшоит, аха имаҷым аԥхьаҟа аус здырулаша апрограммақәагьы. Аԥхьаӡа иргыланы исҳәарц сҭахуп, ашықәс хыркәшан ицәгьаӡамкәан, нас уи ари аҵара шықәс акәӡам, ари акалендартә шықәсоуп. Аҵара шықәс анхҳаркәшогьы, са сгәы иаанагоит, проблема дук ыҟаӡамкәан ихҳаркәшоит ҳәа. Ааигәа Урыстәылатәи Афедерациа ахада Владимир Владимир-иԥа Путин инапы аҵаиҩит уаанӡа шықәсыки бжаки раԥхьа ҳнапы зҵаҳәахьаз аиқәышаҳаҭра, абри ҳҵара аҩаӡара зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа, аттестатқәа, адипломқәа, егьырҭ еиуеиԥшым аҩаӡара аазырԥшуа ақьаадқәа агәрагара азыҳәан рышьақәырӷәӷәара. Абригьы даараӡа, ишԥасҳәари, проблема дуны иаҳзышьҭаз иӡбоуп ҳәаны исыԥхьаӡоит. Уажәы ҳаҿуп, нас, еиуеиԥшым арҵага шәҟәқәа, ҿыц арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара, иагу, иабзоу рацәаӡоуп иахьа иҳамоу ҳашәҟәқәа, убарҭ рырҽеира ҳаҿуп. Есааира дара авторцәа рыцхыраарала ԥсыхәа ахьынӡазамоу еиҭаҳарҿыцуеит, ҿыцны иаԥаҳҵақәаз арҵага шәҟәқәагьы ыҟоуп. Убас, нас аԥсуа школ цқьа аԥҵара азыҳәаны акымкәа, ҩбамкәа, хԥамкәаны арҵага шәҟәқәа ԥсышәала еиқәыршәаны ишьҭоуп, урҭ ушьҭа акьыԥхьра азыҳәаны аус адулара ҳалагартә иҟаҳҵахьеит. Ҳазлаҽхәаша аусқәагьы ыҟоуп, аха макьана даараӡа акырӡа ирацәоуп ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҟны иҟоуп ҳҵара алеишәа ашьҭыхра, иахьатәи иҳамоу аҵара аҩаӡара ари акырӡа ишьҭыхтәуп, убри аганахьала иҟаҵатәу даараӡа ирацәоуп. Ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп, ихадароу, иаҳҳәап, иахьа Аԥсны аҵара уҭалома, мамзаргьы Урыстәылаҟа уцома, аҵаҩцәа хазы ашколтә программа ҳазхаӡом ҳәа хазы рҽаназыҟарҵо аҭаацәа рзыҳәан иуадаҩуп акыр. Убри аҩыза ҟамларц азыҳәаноуп иара ҳашколқәа рҟны аҩаӡара шьҭаҳхырц заҳҭаху. Абарҭ аԥышәарақәа иалаҳгало наҟ-наҟ аԥхьаҟагьы ҳгәы иҭоуп иаҳа ихадароу ҳәа ҳагәы иаанаго амаҭәар ҳҵара ашьҭыхра азыҳәаны ихымԥадатәиуп ҳәаны иаҳаԥхьаӡо ауп. Иаҳхысыз ашықәс азыҳәаны Аԥсны Ахада ицхыраарала имаҷымкәан ашколтә мыругақәа аҳхәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауит. Аха уи ҳара иахьатәи ҳҭахрақәа зегьы хнаҩаӡом азыҳәаны аԥхьаҟагьы ҳазыԥшуп. Абраҟа, нас, еиуеиԥшым аусҳәарҭақәа, иара Урыстәылатәи аҵара министр ахьгьы ааԥхьарақәа ҟаҳҵахьеит, аҳәарақәа ҟаҳҵахьеит, арҵага шәҟәқәа иахьа аҭаацәа иаархәо, Урыстәыла иҭыҵуа ашәҟәқәа, абарҭ хәыда-ԥсада рӷьырак ианамуӡах, зегьы амуазаргьы рӷьырак хәыда-ԥсада иҳауртә еиԥш, есымша аԥхьа иргыланы ҳзызхәыцуа азҵаарақәа иреиуоуп. Планла ишьҭаҳхыз абраҟа аминистрцәа реилазаараҟны ишьақәырӷәӷәо ҳаплан, аҵара 2010 ҳәа иҟоу, иарбоу аусмҩаԥгатәқәа рацәоуп, еиуеиԥшым олимпиадақәа, еиуеиԥшым аицлабрақәа, убарҭ зегьы еиԥҟьарак ҟамҵаӡакәаны инаҳагӡарц азыҳәаны иахьа ҳазҿу аусқәа ацхыраара ҳарҭоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Амчыбжь азы акрызҵазкуа ахҭысқәа ируакхеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеии Москватәи амузеи хадеи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы ахьаҵарҩыз. Иарбан мҩақәоу ари аиқәшаҳаҭра иаанартуа, насгьы шьаҭас иаиуз атәы ҳзеиҭалҳәоит амузеи аиҳабы Мзиа Беиа. 2017 шықәсазы ихацыркын Аџьынџьтәылатә еибашьра 1941-25 раан инхаз аибашьцәа рыԥсыбаҩ албаагара. Уи координаторс даман Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба. Ихацыркны изкызгьы амузеи адиректор ихаҭыԥуаҩ Николаи Медвински иоуп. Ҳацхрааит Горная Абхазиа ҳәа иҟоу афонд аҿы еиҳабыс иҟоу Ҭенгиз Ҭарбеи. Абри аԥышәа змоу арԥарцәа МЧС аҟнытәи ҳацхрааит, апогранзаставақәа ҳацхрааит, егьиуа ҳәа. Абас еиԥш експедициа ҟаҵан, илбааган 33 ԥсыбаҩ. Аекспедициа жәларбжьаратәи аиҩызара аман, избан акәзар, Урыстәылатәи аԥшааҩцәа алахәын. Абарҭқәа раамышьҭахь иаԥҵан афильм «Санчара постмортем». Ари афильм идеиа авторс дамоуп Николаи Веденски, иара атекстгьы зҩыз иара иоуп. Абри афильм абраҟа аконференциаҿы идырбан, даара џьашьахәыс ишьҭырхит. Пату ақәырҵеит, ҳаҭыр ду ақәырҵеит. Убри аамышьҭахь Николаи Медвински даара аинтерес изышьҭырхит. Идҵаало иалагеит аспециалистцәа. Уаҟа исымҳәар алшом, 12 тәыла рҟнытәи аспециалистцәа ыҟан, аҭоурыхҭҵааҩцәа, ахыҵхырҭаҭҵааҩцәа, архивтә усуцәа, аҳәынҭқарратә усуцәа уҳәа ирацәаҩны аспециалистцәа, нас аԥшааҩцәа реиҳабцәа, абарҭ зегьы алахәын. Нас даара аинтерес шьҭырхит Москватәи ихадоу амузеи ҳәа изышьҭоу, даҽакалагьы иашьҭоуп, Музей Победы, Аиааира амузеи. Александр Иаков-иԥа Школьник. Уи, урҭ реибадырра ибзоуроуп, ҳара ҩызара ҳзызуа урҭ аԥшаарақәа рҿы акциа «Бессмертный полк» ҳәа изышьҭоу акциа жәларбжьаратәи координаторс дамоуп Сергеи Глущенко. Абри ибзоурала арҭ реибадырра, Николаи Медвинскии Школьники реибадырра ҟалеит. Уи нахыс иаҳзаарышьҭит ашәҟәы, абас еиԥш аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵар ҳҭахуп, шәгәы иаанагозеи ҳәа. Шәара аҭахума, сара иаразнак аҭак рысҭеит сшақәшаҳаҭу. Нас иаҭахыз ашәҟәқәа, адокументқәа ҟаҵаны иаарышьҭын, ҳнапы аҵаҩны еимаҳдеит. Хырхарҭас иамоу аибадырра, аимадара, аԥшаарақәа реиҿкаараҿы аицхыраара, аинформациа аимдара, експозициала, ҭоурыхла, информациала, иарбан мҩақәҵазгазаалакгьы зегьы ҳхы иархәаны, жәларбжьаратәи аҩаӡарахь ҳхы ҳархарц. Насгьы ҳара, ишдыру еиԥш, нас уажәы ари Аџьынџьтәылатә еибашьра иаҳзеиԥшу усуп, уи ала, нас хәыҷы-хәыҷла ҳаргьы ҳгәы иҭоуп ҳара ҳаибашьра аҭоурыхгьы жәларбжьаратәи аҩаӡарахь инаҳгарц. Убраҟагьы ацхыраара ҳауеит ҳәа, ҳусура амҽхак аҽарҭбаауеит ҳәа агәыӷрақәа ҳамоуп. Аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилак аҟны еиҿыркааит 2018 шықәсқәа рзы ҭагалан аӡынтәи аԥсыӡкра ахылаԥшразы ауаажәларратә гәыԥ. Убри инамадан Аԥсны аминистрцәа реилазаара амассатә информациатә хархәагақәа рхаҭарнакцәа рахь ааԥхьара ҟанаҵеит. Агәыԥ иалаларц зҭаху ашәҟәы рҩырц шрылшо аусутә гәыԥ ахь ажьырныҳәа 20-нӡа. Ари атема аҭҵаара лҽазылшәеит Асида Малиаԥҳа. Аԥсны аекологиа аҭагылазаашьа азҵаара есааира аҵара ацлоит, уи мзызс иамоу аамҭа аҿыцрақәа иаҳзаанаго афакторқәа рацәоуп. Ари ахырхарҭа знапы иану аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнаҩсгьы аекологиа аҭагылазаашьа азҿлымҳара аҭара руалуп ауааԥсырагьы. Убри аан дара ирызцәырҵуа азҵаарақәеи агәҭынчымра изыдҳәалоу атемақәа ируакуп изакәанымкәа аԥсыӡкра. Еилкаауп араҟа аԥҟарақәа еилагазар ҳтәыла иаҿықәыршәо Амшын Еиқәа афауни иааизакны уи аекологиеи рныԥшра шалшо. Иҟоу аԥҟарақәа ҷыдала ҳарзадгалозар, иазгәаҭатәуп аԥсыӡкра аҭҵаараҿы аус зуа анаплакыҩцәа аԥсыӡкразы азин рыҭара аминистрцәа реилазаара шакәу аҭакԥхықәра зду. Уи адагьы ашәҟәы иарбоуп закә ԥсыӡ хку, насгьы шаҟа тонна ркыр алшо. 2010-тәи, 2019-тәи ашықәсқәа рзы аминистрцәа реилазаара аӡбамҭа инақәыршәаны, 17 000 тонна аҳамсы акразы алимит азгәарҭеит. Уи ҵыԥхтәи аасҭа 7 тоннак рыла еиҳауп. Аекологцәа ражәақәа рыла, Амшын Еиқәа абиоресурс аҭагылазаашьа ашәарҭа амам. Убри инаҷыданы, аӷбақәа рыла аԥсыӡкраан изықәныҟәатәу аԥҟарақәа дрылацәажәеит аекологиа аԥсабарахьчаразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷатана. Апутина ианалагалак, есышықәса ҳхылак аҿы иаԥҵахоит аштаб. Уи Апутина ахылаԥшра азнауеит, ианалагаз инаркны абри иаанҵәаанӡа. Урҭ ирҭакԥхықәроу убриоуп, иаауа аӷбақәа ргәаҭара. Ргәаҭара иаанаго, иарбан каҭақәоу ирзақәу. Урҭ акаҭақәа рыла аԥсыӡкра азин ыҟоу, абарҭ зегьы убри аштаб аҭыԥ иқәнаҵоит. Анаҩсан, аштаб иаҭакԥхықәроу убриоуп, аԥсыӡкра ианцо аӷбақәа иҟарҵома аилахәарақәа. Иҟоуп ҭыԥқәа аԥсыӡкра ахьыҟамло. Урҭ ирзоужьуп амшын, амшын уигьы хәҭа-хәҭала ишаны, аҭыԥқәа ыҟоуп, акоординатқәагьы азоушьҭуп, убырҭ еиҳараӡак аӡ дуқәа, аӡымҩас дуқәа амшын иахьалало, акәша-мыкәша, 2-3 километр рҟынӡа аԥсыӡкра азин ыҟаӡам, аха иҟалалоит убри аҩыза аамҭа дара акапитанцәа абри аԥҟарра еилахәаны ианҭало аԥсыӡ ркырц. Убри аштаб азҿлымҳауп. Ҳара иҳамаӡам аӷба хәыҷқәа, маломерные суда ҳәа изҿу, иҳамаӡам аӷба хәыҷқәа ахылаԥшра аҟаҵаразы. Убри аҿы ҳара иҳацхраауеит, хымԥада, аурыс пограничникцәеи ҳареи иҳамоуп аиҿцәажәара, иҳабжьаҵоуп аиқәышаҳаҭра, насгьы ҳара иҳацхраауеит Лев Константин-иԥа Кәыҵниа дызхагылоу МЧС ҳәа изышьҭоу, урҭгьы ирымоуп акатерқәа. Убырҭ рыла ҳхыланы аӷба аԥсыӡ анаку, убырҭ гәаҳҭоит. Савели Ҷатанаа иажәақәа рыла, аҳамсы акра аамҭа иалагӡаны аԥҟарақәа реилагаразы ашәҟәы иҭагалан хәыӷбак. Урҭ рахьтә ԥшьыӷбак ркаԥданцәа административтә хараԥса рыдҵан, ӷбак 24 сааҭ инарзынаԥшуа аусура аҟнытә ахы иақәиҭтәын. Ажәакала, аекологцәа рус иахьынӡалшо инарыгӡоит. Ус шакәугьы, аԥсыӡқәа ракран аекологиа ԥырхага ду аиуеит ҳәа агәаанагара змоу ауааԥсырагьы маҷым. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы аекологиа аԥсабарахьчаразы аҳәынҭқарратә еилакаҿы иаԥҵахоит ауаажәларратә ахылаԥшратә гәыԥ. Уи ҳара иҳацхраауеит ҳәан агәаанагарагьы ыҟаӡам. Избанзар, аштаб иара иаҭакԥхықәроу афункциақәа инахыҳәҳәангьы инанагӡоит аиашазы. Аха аҟәара иқәгыланы ҳауаажәлар амшын инхыԥшылалак аӷбақәа рацәоуп. Ара амшын ҭыршьааит. Аԥсыӡ хк бзиақәа наҟ Ҭырқәтәылаҟа иргоит, абри ирҳәо ахьынӡа ииашоу ииашаму, уи ҳара иаҳдыруеит, уи аҩыза аҭыԥ шамам. Аха абри агәра ргара азыҳәан иаԥҵоуп абри аҩыза агәыԥ. Ҳара ареид ахь ҳанцо иҳаццалоит, ирбоит, ираҳалоит ирку аԥсыӡ ахамса мацара шакәу, егьыс ҽа ԥсыӡк шыҟам, ҳажәлар ргәы ҳарҭынчырц азыҳәан иаԥҵоуп абри агәыԥ. Ауаажәларратә ахылаԥшратә гәыԥ алаларазы арзаҳалқәа жьырныҳәа 20 рҟынӡа ирыдыркылоит. Уи гәыԥ анеиҿкаахалак анаҩс аҳәынҭқарратә еилакы еиқәнаршәаз апрограмма иалнаршоит аштаб имҩаԥнаго агәаҭарақәа рыҽрылархәра. Сынтәа аԥсыӡкра аамҭазы ԥҵәоуп март 31-нӡа. Анаҩс аԥсыӡкразы ӷбала амшын ахылара аанкылахоит. Иазгәаҭатәуп аԥсыӡ акреи уи аҭиразы аус адулареи ишаҿу анаплакқәа быжьба. Иҟоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны, урҭ рыҟнытә аԥсыӡкразы амшын ихылар рылшоит ҩ-ӷбак иреиҳамкәа. Иара убасгьы аҟәараҟынӡа 500 метра еиҵамзароуп. Асида Малиԥҳа, Алықьса Быстраков, ҷыдала алгақәа рзы. Еиуеиԥшымыз ахҭысқәа рыла ибеиаз амчыбжь хҳаркәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Ҳара иҟаҳҵеит ҳхатәы лкаақәа. Абзиараз.